Polana putus bân pacar, aradda. Kenapa saya putus? Sudah saya tidak sanggup untuk hidup kembali. Kejo. Oh. Di budina, bah, ollè bân rèng laèn sè bânnè pacar. Akhirnya para rabu, bah, ngoca', "Silahkan kau ambil ragaku, tapi hatiku tidak akan pernah kau miliki." Can malaèkat, pret, can malaèkat. Akhirnya apa yang terjadi? Pacar, ghuru, pacar. Temmo la ollè sataon, temmo la matè tabra'an. Ta' pas ngoca', "Ya Allah, ma' pojhur ta' ollè bân rowa. Jhâ' sakèng ko' ta' rèng la raddhâ jhângkèn." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sadatina Alawiyyin, para habaib sè abdhina amolja'aghi, kong-langkong Al-Habib Abdul Qadir Faqih bin Syekh bin Alwi bil Faqih. Ajunanèpon sè molja para ulama, para kiyaè, para masyayikh, kong-langkong Kiai Haji Amin Ja'far Taufik, ajunan sè molja Kiai Haji Yasin, tor sadhâjâ majelis keluarga pengasuh Pondok Pesantren Al-Is'af Kalaba'an sè alhamdulillah hadir. Jhughânan sè bâdhân kaulâ hormadhi, pengasuh Musholla Tunggak Jati, Al Ustadz Syahiruddin otabâ Al Ustadz Sahi. Yang terhormat para pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka mensyukuri atas ampon lastarèna pembangunan Musholla Tunggak Jati. Sadhâjâ hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sampè' malem tangghâl 29 malem arè mangkèn, bâdhân kaulâ sareng ajunan ghi' èparèngè sehat, ghi' èparèngè sempat, èparèngè kakowadhân kaangghuy lebur alako kabhâghusân. Walaupun kaulâ ajunan malem arè samangkèn ka'dinto mungkin bâdâ sè songkan nè'-sakonè' asabâb perubahan cuaca, tapi kita bersama tetap kuat, èparèngè kompak, sregep, sampak, ghuyub, kaangghuy mensyukuri nè'matèpon Allah atas ampon lastarèna pembangunan Musholla Tunggak Jati. Malar moghâ sè secara fisik pembangunan musholla ka'dinto lastarè, malar moghâ èssèna kamakmuran musholla ka'dinto tetap terjaga bân sajân saè. Para rabu sè abdhina amolja'aghi. È dhâlem Al-Qur'an, musholla ka'dinto èsebbhut, bâdâ sèttong ayat khusus èsebbhut. Ka'dinto teppa' ka ayat tempat orèng asholat nèng è Maqam Ibrahim. "Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla." Dhâddhi, musalla ka'dinto adalah tempat sholat. Karena musalla ka'dinto adalah tempat sholat, kaulâ ajunan hakèkaddhâ kodhu andi' komitmen nèng è dhâlem atè kaangghuy memakmurkan musalla kalabân sholat. Walaupun statusnya tidak sama seperti masjid. Karena mon masjid nèka berrit, Pak. Ta' padâ bân musalla. Mon masjid panèka ta' ollè abhânta'an dhunnya è dhâlem masjid. Sabâb mènabi abhânta'an dhunnya è dhâlem masjid, pakon du'aaghin, "La arbahallahu tijaratahu." Mandhâr ta' suksessa dhâghângnga. Mon bâdâ orèng pangumuman bhârâng èlang è masjid, pakon du'aaghi, "La raddallahu dhallatahu." Malar moghâ bhârâng sè èlang dhâr ta' abâliyâ. Èngghi. Bhunten ta' co-ngoco. Mungkin takerjhât sampèyan. Tapi aponapa? Karena memang musalla ka'dinto, "Annal masajida lillah." Masjid itu memang untuk Allah. Jadi jangan campur baurkan, jangan diadukkan ka'dinto kalabân urusan-urusan selainna Allah. Lah, grade di bawahnya masjid itu adalah musalla. Èngghi ka'dinto, musalla. Tapè khusus orèng sè haid bân laèn-laèn, nah, ka'dinto ollè maso' ka musalla. Dâ' masalah. Rèng junub ompama maso' ka musalla, ollè. Tapè mon masjid, berri'. Dhâddhi grade-nya ada di bawah. Bâdâ è bâbâna masjid, musalla. Maka ghâlânon saporana sè abdhina amolja'aghin tako' ajunan ka'dinto. Ponapa èngghi? Tako' sala sangka. Mon bâdâ musalla, maaf ya, saporana èngghi, ta' ponapa èngghi? Mon bâdâ musalla sampè' arosak dâ' ka makmum sè bâdâ è masjid, ta' kèngèng. Dhâddhi bâdâ masjid, ka'dinto para rabu sholat berjamaahna rapi dan banyak. Kemudian tombu musalla sampè' ngorangè ka masjid. Ghânto ta' kèngèng. Karena ka'dinto para rabu lebih harus didahulukan masjid. Tapè mon kèran la padâ makmur, saè. Tadâ' masalah. Kor jhâ' aganggu sampè' ka masjid. Lah, musalla ka'dinto bagaimana kaangghuy memakmurkan musalla? Ka'dinto kodhu andi' tello' hal. Mon ta' andi' tello' ka'dinto para rabu, sulit untuk memakmurkan musalla. Ponapa ka'dinto? Sèttong, kodhu ikhlas. Dua, kodhu istiqomah. Tello', kodhu andi' niyatan ngodi'in musalla kalabân ngajhârin Al-Qur'an. Bilâ tello' ka'dinto èkaandi' kaangghuy pangelola musalla, takmir musalla nyamana, pangelola musalla, ka'dinto insyaallah musalla ka'dinto bhâkal odi'. Pertama, kodhu ikhlas. Anapa ma' kodhu ikhlas? Karena pangelola musalla ta' èbâjâr. Bhender? Ya, kamma padâ pangelola musalla èbâjâr. Mon è masjid kadhâng ghi' khatib, imam ghi' bâdâ bâjârna. Ghi' mon musalla, sèra sè majâr? Kodhu ikhlas betul. Mon lambâ' musalla, bânnè nyama musalla, langghâr. Kan mangkana bâdâ pertanyaan para rabu menggelitik bagaimana hukumnya orang sholat di langgar. Di langgar kok para rabu, bânnè di langgar maksudnya dilanggar sholatnya, tapè langghâr maksudnya. Kèng Madhurâ diindonesiakan. Jenengnga. Dâ' enga' panèka, panèka. Musallana ghântheng panèka. Mapan, ampon lastarè pembangunan fisikka. Ka'dinto para rabu Ustad Sahi betul-betul kodhu jhâ' ikhlas ongghu ngodi'na panèka. Apapun kata orang, sudahlah biar, cuma mèkkèrna bhânten orèng. La mangkat sè pentèng la ta' sala mongghu Allah. Èngghi napa bhunten? Mon orèng nèka terro alem budhu para rabu. Pejuang-pejuang masa lalu ka'dinto para rabu sudah tidak mempedulikan apa kata orang kecuali memang masukan. Saya ulang, kecuali memang masukan dan itu merupakan kritikan konstruktif. Mon kèrana ka'dinto kritikan destruktif, ka'dinto ta' èkala. Apa kritikan konstruktif ka'dinto para rabu? Kritikan tapi sifatnya membangun. Pola anu, Ustaz. Mosolla ka'dinto pola sapanèka, Ustaz. Dhâggi' mon asolat sapanèka. Kan bagus. Ya, dhâng-kadhâng orèng, dhâng-kadhâng para rabu hanya bisa ngatorraghi masalah, tapi tidak bisa untuk mencarikan jalan keluar dari masalah. Mosolla nèka copè' ghâllu, ta'? Torè bungkar. Kèng ta' nyombhâng, kamma'a. Itu namanya kan usulan merobohkan. Ustad tè petel kèya. Bâjâna kan sapanèka. Ngèrèng Ustad mènabi bângona mosolla ka'dinto, abdhina akan menggalang dana, akan rapat. Bagus itu, nah. Ta' patè pelengngen ka Ustad. Ibu ra ghun usul mono, makè pasèra onèng. Ka'dinto para rabu sè abdhina molja'aghi. Dhâddhi kritikan ka'dinto parellu. Masukan loh, masukan itu parellu. Karena orèng ka'dinto para rabu adâ' carètana orèng samporna. Sasamporna Nabi Muhammad ghi' narèma masukan. Coba. Sasamporna Nabi Muhammad. Ampon la èsebbhut al-insanul kamil, manusia yang sempurna, ghi' narèma masukan. Mangkana neng dâlem Al-Qur'an, khusus wasiyat panèka èparèngè ngangghuy wazan tafa'ala, musyarakah, "Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri." Saling berwasiat dalam kebenaran dan saling berwasiat dalam kesabaran. Mon saling berarti sama-sama aktif. Dhâddhi, mon pernah memberikan nasihat kepada orang, berarti itu konsekuensi logisnya dia harus siap untuk menerima nasihat dari orang. Kan nya' kabânnya'an orèng mangkèn panèka para rabu ghun mala'ana mon. Dhin orèng pas ta' ètarèma sakalè. Ghun abâ'na sè bhendher, orèng laèn pas sala. Nabi Muhammad tidak. Bilâ bâdâ ka'dinto, bâdâ masukan dâri sahabat, "Bhunten, Mbah," ngoca', "Tao apa bâ'na jârèya?" Enggak begitu. Makè la alim para rabu, korang alim bârâmma Nabi Muhammad. Jhâ' informasi ponapa langsung dâpa' ka Nabi Muhammad lèbât Malaikat Jibril. Korang napa? Pon ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto è dâlem ayat Al-Qur'an mungkin butuh tafsir, sampai tafsir bermacam-macam. Dan itu pun mufassir ka'dinto para rabu adhâsar dâri dhâbuna Allah, adhâsar dâri dhâbuna Nabi Muhammad, terus kemudian dari ayat per ayat tafsir ini kemudian ditafsiri dengan ini, tafsir ini ditafsiri dengan hadis ini. Cuma begitu. Tapi Nabi Muhammad langsung dâri alimma Nabi Muhammad. Karena ponapa? Èsèlèn ma' Nabi Muhammad. Itu pun Nabi Muhammad narèma kakritikan. Itu pun Nabi Muhammad narèma kamasukan. Padahal Nabi Muhammad sering memberikan masukan, tapi Nabi Muhammad juga menerima masukan. Kaulâ bân ajunan harus belajar kepada beliau. Maaf, ghi, bâdâ molotan-molotan. Nèka ongghuna molotan. Kèng polana la mudi ghâllu, pas nyamaè nga' nèka. Nèka makè tanya'aghi ka pasèra, amolot asal nèka. Ta' bisa, pon. Nèko dâri acarana molot nèka. Kèng berhubung la malem tangghâl 29 bulân Rasol, judul pon bherri' molot katon todus. Èngghi, ghuru bhâi bherri' acara pembangunan bân parnyo'onan. Anapa makè bherri'na maulid, dâ' masalah. "Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib." Kèwan. Tèghâl dhâddhi bâdâ lot-molotna sakonè'. Ma'lè tekka hajhât ka sè èniyat lem atè walaupun ta' bângal ka anu ghâruwa. Èngghi, ta' bângal sè èkoca'aghi, kèng nèng atè padâ terro amolot akhir, kan. Èngghi, pon. Para rabu sè abdhina molja'aghi. Ampon makè atanya ka panitia la pagghun sanèka, para rabu. Yang dua orang bârâmma rè mon malem tangghâl 29. Paghi' amolot rè kan sanèka. Oh, bherri' judul anu bhâi, kan sanèka. Jhâ' ghun judul kan sè penting èssèna. Pon. Para rabu sè abdhina molja'aghi, Ghustè Kanjeng Nabi pada suatu ketika, Nalèkana hijrah ka Madinah, yang dulu masih bernama Yathrib, ka'dinto ngajhâk Sayyidina Abu Bakar ini Siddiq, Abu Bakr ini Siddiq. Beliau ka'dinto mattowana Ghustè Kanjeng Nabi sekaligus sahabat Ghustè Kanjeng Nabi yang setia ka Ghustè Kanjeng Nabi. Pon. Nalèkana Ghustè Kanjeng Nabi ngajhâk Sayyidina Abu Bakar, ka'dinto Sayyidina Abu Bakar dhâri sakèng bhungana polana èajhâk hijrah ka Madinah, Sayyidina Abu Bakar ka'dinto konon memberikan hadiah kendaraan kepada Rasulullah. Aropa jhârân. Ka'dinto ghâdhuwânna ajunan. Apa yang terjadi? Nabi Muhammad ka'dinto para rabu bânnè pas langsung mondhut dâ' ka hadiahna Sayyidina Abu Bakar, tapi justru Nabi Muhammad ka'dinto memberikan sebagian uang kepada Sayyidina Abu Bakar. Dhâbuna Sayyidina Abu Bakar, "Ampon ka'dinto khusus ajunan, bhunten, ta' osa bellè." Rasulullah pas adhâbu, dhâbuna Rasulullah, "Mon berjuang pagghun kodhu berkorban." Dhâddhi, mon berjuang, pajhât kodhu berkorban. Ta' anyama berjuang mon ta' endâ' akorban. Iyâ, mon ghun nyoro manono. Maghi sapa tao? Ngèrèng, palambâ', abâ'na dhibi' ta' lambâ'. Kaka' kènèka. Ta' kèra bâdâ rèng nyombhâng, bhunten. Èngghi, pon. Singkat cerita, ka'dinto ternyata moso la bânnya'. Moso ka'dinto mengelilingi rumah Nabi, ingin menghalang-halangi Nabi hijrah ke Madinah. Sayyidina Abu Bakar ka'dinto para rabu paddhâng ka'dinto. Ngoladhin situasi yang tidak mengenakkan, paddhâng agak pucat. Manusiawi lah, agak pucat. Apa kata Rasulullah? "Jhâ' ko'-tako', jhâ' sa-sossa, Allah bersama kita." Tegger polè Sayyidina Abu Bakar berangkat. Mengambil jalan tidak jalan lurus, tapi jalan agak memutar sedikit, dâpa' ka Gua Tsur. Ongghâ ka Gua Tsur, ka'dinto maso' ka Gua Tsur, ternyata diendus keberadaan Rasulullah sareng Sayyidina Abu Bakar. Èongghâi sareng pasukan, sareng orèng-orèng kafir, èongghâi ka attas. Èpangghi lowar ka'dinto selang paghârâdhâp, bânnya' moso, Nabi Muhammad bâk pocet. Ghântèna. Sayyidina Abu Bakar ngoladhi Nabi Muhammad agak galau, ca'èpon bhâsa mangkèn, ngghi. Agak pucet sakonè' Nabi Muhammad. Manusiawi lah, manusiawi, manusiawi. Bâk pucet Nabi Muhammad, di budina Sayyidina Abu Bakar ka'dinto adhâbu, "Jhâ' ko'-tako', jhâ' sa-sossa, Allah bersama kita." Nah. Nèka kalimatta, "Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr." Coba bayangkan. Nabi Muhammad ndak pas adhâbu, "Dhu tao napa sampèyan?" Ten. Langsung diterima. Ini loh. Mangkana antara santrè, kiyaè, kemudian wali santri bân kiyaè, sama-sama sering memberikan masukan. Asalkan, mohon maaf, mohon maaf, bukan kritikan yang merobohkan, tapi kritikan yang dapat membangun. Lah, ka'dinto butuh keikhlasan. Ya, ikhlas nèka para rabu jhâ' kabânta, mon èkabânta bânnè ikhlas nyamana. Kan bâdâ bahasa, anapa sorat Ikhlas bhâi nyamaè sorat Ikhlas? Karena sorat Ikhlas ta' pernah ayaddhâ adhâbu ikhlas. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Sehingga nyamaè sorat Ikhlas. Tapè bilâ ayat amonyè ikhlas, maka sorat ta' nyamaè sorat Ikhlas. "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Ènyamaè surah Al-Bayyinah. Ca'èpon, mon ikhlas, jhâ' kabânta. Mon parlo orèng sè ikhlas, ta' aromasa jhâ' ikhlas. Iyâ, padâna ghâruwa, na', nyombhâng mosolla, paghi' nyamaè hamba Allah. La ta' osa. La ta' osa la nyamaè empèyan, ta' la marè. "Maaf, Kiai, saya takut ndak ikhlas." La, jhân ta' ikhlas ghânèka. La nyamaè ghânèka. Maghi' ngoca', "Mohon maaf, Kiai, namai anu saja, hamba Allah." Ghân ngoca', nyamana hamba Allah malè ta' ètemmo orèng, ghuru la ta' ikhlas. La nyamaè biyasa. Paham, ya? Sampèyan makana nyamaè ghuru ompama anyama. Abângon mosolla anyama Musleh, ompama. Musleh nyombhâng sajuta, ompama. La nyamaè sajuta Musleh. La wis la. La ta' kèr-pèkkèran, la marè sombhâng, la ta' kèr-pèkkèran. Ghuru la ikhlas nyaman. La ta' osa pèkkèr, la mon ghuru, loh, jhâ' Tad Sahi roma ta' èsebbhut tang nyama. Aro ta' ikhlas nyaman. Paham, ghi? Dhâddhi, empèyan mon nyombhâng ka Tad Sahi sajuta, èsebbhut ta' èsebbhut bân Tad Sahi, dâ' apa? Ghuru la ikhlas makè la nyamaè nyamana empèyan. Apa polè pas dâlâ sampè' akertek sampèyan? Hamba Allah sajuta. Pas èsebbhut bân Tad Sahi. Nèka bâdâ sombhângan dâri hamba Allah, nèka sajuta. Pakertek lem atèna, engko' ro. Apa ghi, iyâ? Lu ta' la padâ, iyâ. Keren, mana? Keren. Hamba Allah keren, ta' kèra tao jâ. Tapè akertek lem atèna. Engko' ro. Yâ apa ghi? Mangkana ikhlas nèka longit, ikhlas nèka samar. Artinya jangan berbicara ikhlas, sudahlah. Bâjâna alako, la alako. Bâjâna solat empèyan neng mosolla, la bhâjâng, la bhâjâng. Bâjâna sampèyan ngimami, parlo ya imami, la ngimami. Bâjâna sampèyan èsoro sambutan, la sambutan. La ta' osa kèr-pèkkèr, sambutan ghi, èngghi. Pun, dhâggi', Pak, sambutan ghi, saporana, ghulâ tako' ta' ikhlas. Ta' osa, la sambutan. Apa ma' ghi' kèr-mèkkèrna jâ nèka? Bâjâna la èpakona Fatihah, la Fatihah. Ghulâ mangkèn èpakona pidato, la pidato. Pas orèng pas ngoca' apidato, pas ghi' narèma pas, la toron. Narèma iyâ, ta' narèma iyâ. Èberri' la jâ pon ma' ghi' pèkkèrna. Mon can orèng ta' ikhlas, la ta' ikhlas, la iyâ. Dhu napa? Dhu jhâ' rèng makè rèng bâbâ, sè è bâbâ ka'ènto mènabi kèng, pas entar ka onjhângan, pas ta' èberri' berkat, iyâ padâ agrundung ghi. Iyâ, la matorè, la padâ la-ghâlâ bhâi ra. Dâ' remma, yâ. Bilâ alako panjhennengngan la ta' lèkèr-mèkkèr, bâjâna la alako, la alako, ghânèka nyamana ikhlas. Dâlâ ta' peduli, yâ lem bân dâlâ ta' peduli. Tapi itu butuh latihan, loh, Pak. Ndak bisa sekonyong-konyong langsung ikhlas, ndak bisa. Karena memang spare part kita itu, maaf ya, kalau jadikan barang, spare part. Karena semua yang ada yang dititipkan ke kita itu macam-macam loh, Pak. Andi'na kèbân bâdâ, andi'na sètan bâdâ, andi'na malaèkat bâdâ. Maka tarik-menarik nèka aperrang. Aperrang nèka. Mangkana bhuto bersihan. Karena bersè malolo kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi mon bersè, abersihan malolo kaulâ bân sampèyan, insyaallah salamet. "Qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha." Enga' panitia nèka mangkèn, la jhâ' abhântaè, la. La sè pentèng la bâjâna terop èpongghâ, la pongghâ. Bâjâna ngakan, la adhâ'âr. Bâjâna dhâggi' pas èberri' roko', la karoko'. Èngghi, bâjâna dhika dhâggi' la èpatoron, la patoron. Dhâggi' empèyan bâjâna sabâ' neng è parkiran, la neng parkiran. Bâjâna sampèyan pon la bânnè è parkiran, èsabâ' è attas pakon mangghi'in kèyaè, la mangghi'in, ghi. Wes, Bu. Padâna lambâ' bâdâ orèng aghuru ka Syekh Abdul Qadir Jailani, polana bâk andi' pas burung. La, la, burung, burung, burung. Ma' bâdâ kèyaè ma' pas bâk soghi dâ' iyâ rèya. Burung. Dibudi nè pangghi bân Syekh Abdul Qadir Jailani. "Anapa empèyan burung, ghi?" "Polana korsèna ghulâ mapan." "Èngghi." Ma' bâdâ kèyaè ma' pas andi' korsè mapan èko. "Aghuru ka kamma empèyan?" "Dhigghâl ghulâ nyarèya ghuru sè ta' endâ' ka dhunnya." "Oh, bâdâ. Ghuru neng attas ghunong, bâdâ orèng ka'issa. Romana nèko ghun anu belli' neng è attasna nèka. Nèka tadâ' ghentèngnga. Ampon èyatorè ghuru ka ka'issa." "Aghuru engko'. Sandhâ pa' ka attas paèmangghi. Mon rèya tang ghuru." Dibudi Syekh Abdul Qadir Jailani pas rabu. Ternyata orèng nèko ghun andi' kalambhi sèttong. Ghun andi' sènjhâng neng sèttong. Nèka mon bâdâ, èjhâi'. Èentarè sareng Syekh Abdul Qadir Jailani. Ternyata jhârumma nèka èpondhut sareng Syekh Abdul Qadir, pas èpotel. Pat, èpotel. Tarèng nangès orèng. Dhâbuna Syekh Abdul Qadir Jailani, "Aghuru ka jârèya, bân. Jhâ' jârèya ghun èpotel jhârumma la nangès." Jârèya makè ta' andi', jârèya nyamana hubbud dunya, senneng ka dhunnya jârèya. Orèng senneng ka dhunnya rè bânnè polana mèskèn, polana soghi. Orèng soghi mon dhunnyana bâdâ è tanangnga èkabhuto mosolla èbâghi, aro bânnè hubbud dunya. La pakellar soghi, La parkara jadi miliarder, tapè mon èkabhuto mosolla ghi' èbâghi, èkabhuto masjid ghi' èbâghi, èkabhuto molotan ghi' èbâghi, aro bânnè hubbud dunya. Kèng makè rèng ta' andi' mon cè' cerrè'an. Pagghun kapèkkèran ka dhunnyana orèng malolo, ghâruwa teppa' ka sè hubbud dunya. Dhâddhi makè rèng ta' andi' pas ècapo' panyakèt hubbud dunya. Dhinèng hubbud dunya, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Bahwa cinta dunia itu adalah pangkal dari setiap kesalahan. Mangkana ta' nèng ding-dudingan orèng, wuh, ma' cè' lebur ka dhunnya, ka sè soghi. Jhâ' andi' ghâllu. Ghâruwa lambâ' mon bâdâ ponapa. Dhinèng embiyan makè rèng ta' andi' para rabu cerrè'an bânnè, pon. Lah ghânèka nyamana hubbud dunya. Ah, padâ ta' nèng bâk-tebbâk orèng ghânèka. Padâ bân orèng pas nèng, "Adhu, ma' lakona ghun nga' rowa ju'-toju' malolo. Ghulâ ghi' jhâ' enga' bhâi, nèka kamma ghulâ mangkèn." Napa nèng nasohiyul ibad, napa nèng kamma? Bâdâ orèng ghun lakon kong-jhurukongan. Pas bâdâ orèng para rabu lebur maos shalawat. Sè kong-jhurukongan ka'dinto èrasanè malolo bân orèng sè lebur maos shalawat. Arowa jhâ' sakènga maca shalawat, ta' rèng rajâ ghunana. Tèmbhâng pagghun kong-jhurukongan dâ' iyâ malolo. Paham èmpè Kanjeng Nabi? Dâpa' ngoladhi Nabi Muhammad ka'dinto. Orèng ka'dinto asalamma ka Kanjeng Nabi la ta' ètarèma. Ta' ètarèma. Polor Nabi Muhammad ka'dinto nyarè orèng sè kong-jhurukongan ghânèka malolo. La kong-jhurukongan. Pas adhâbu, "Engko' nyarè rowa. Bâ'en mon la marè asalaman bân rowa, buru asalaman bân engko'." Wuh, ngejjhit para. Masa engko' èpakala bân orèng sè kong-jhurukongan sè ta' tao ca'-bâca'an. Yâ, kalagghuna pas èentarè marè amèmpè. Dâpa' pas ternyata nèng romana la pagghun kong-jhurukongan kèya. Èngghi, empèyan andi' ca'-bâca'an napa ghulâ ma' èpakala bân sampèyan? Yâ bhunten, abdhina ta' patè tao ka ca'-bâca'an, pagghun kala ka sampèyan. Pangoca' nè, jhâ' jung-singgungan sanèka napa? Ghulâ malem amèmpè Kanjeng Nabi asalamma ta' ètarèma, polor Kanjeng Nabi narè sampèyan. Torè napa, napa empèyan nèka sè hebat? Ternyata orèng ka'dinto para rabu, bilâ la lastarè asholat, bur-leburna namong maos, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum, harisun 'alaihi ma 'anittum, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu, 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim." Ka'dinto pas ètambâi, "Sallallahu 'alaika ya Muhammad." Bâca'anna ghun sakalèyan. Tapè ternyata lebbi tandhes katèmbhâng sè maca sholawat abu-nèbun ghini. Anapa? Karena memang bacaannya itu tulus, merasa beliau itu sangat dekat dengan Rasulullah. Beda loh, Pak. Bân ca'-bâca'an sè dâ' setrum sakalè. Laèn, Pak. Pèra' ghun la maca, padâ bân orèng maca istighfar. Kèng maca'an istighfar ka'dinto ternyata orèngnga bânnya' bâca'anna. Ngabi' bârâmpa? 10.000 saarè. Ternyata bâca'an istighfar, ternyata sanè porak-èporak, è bun-dâlemma kèng terro lancar rejhekkè. Bâdâ rèng pamolo'an marè maca, marè abhâjâng, pas maca Sayyidul Istighfar. "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana 'abduka, wa ana 'ala 'ahdika, wa wa'dika, mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma shana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya, wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta." Bacaan per bacaan, kalimat per kalimat, diresapi sampai dia brebes mili. Sampè' aèng tèngalè ghâggâr. Jhâ' bhândhing bân sè istighfar aèbuwân ghâruwa nè. Ghânèka sè èkadhâbu sareng Rabi' Al-Adawiyah, "Istighfaruna yahtaju ila istighfarin akhar." Istighfar kita itu masih membutuhkan istighfar yang lain. Bibir istighfar, kèng atèna aromasa tadâ' dhusana sakalè. Pon, sallallahu ala Muhammad. Pon. Nomor dua. Istiqomah. Wuh, istiqomah rè berrâ' rè. Istiqomah berrâ'. Anapa? Ghâlânon. Kaulâ bân sampèyan nè sè semma' bân Allah, kadhâng-kadhâng usaha capo' musibah kadhâ'. Mon tadâ' musibah ta' semma'. Mon nèng arè-bâri'na ghâruwa, ghi' bânnya' rèng matè ro. Pandemi, pandemi, ghi' rèng matè samalem lèma', tello', sanèka ko. Sè ta' osa adântè' no' kowek sakalè. Kan biyasana kan adântè' no' kowek. Bilâ bâdâ no' kowek sampèyan pas ngoca', "Bâdâ rèng matè, rè." Mon ri'-bâri'na adâ' kowat ma'-nyemma', matè. Èngghi sampè' panik. Ponapa ghuru para rabu, kalako. Landhân kapor, ènom. Tellor èkella. Kan begitu kan? Kaulâ bân sampèyan nèka ri'-bâri'na panik, panik, panik betul. Panik betul. San pon nga' nèka, buru enga' ka Allah. Nèka ampon ollè lodhâng mangkèn la ta' patè bâdâ rèng matè, jhâu polè. Padahal teorinya terbalik loh, Pak. Mènabi parappa'na tadâ' musibah, pakon pabânnya' semma' ka Allah. Bilâ ampon bâdâ musibah, Allah ta' osa mènta, langsung turun tangan nolongè kaulâ ajunan. Torè, buka sejarah. È Perang Badar nèka, Pak, pasukan kafir, pasukan musuh nèka aèbuwân, pasukanna Nabi Muhammad namong 313. Mangkana mon maca rit-wiritan, jâèpon mon terro mandiyâ, nèka pakon mondhut bitongan pasukan Badar, 313. Nabi Muhammad berpikir, "Ah, nèka mon ètorot kala nèka bâktona nèka. Dhu jhâ' moso aèbuwân. Pasukanna Nabi Muhammad nèng 313. Kala rè." Akhirnya apa Nabi Muhammad? Nabi Muhammad ka'dinto di budina, beliau ka'dinto mengangkat tangan, adu'a kalabân du'a singkat padat. Jâèpon dân ghulâ èkoca' du'a emergency. Du'a emergency, du'a kapèpèt. Napa? Yang ka astana Nabi Muhammad, pas Nabi Muhammad mator ka Allah, "Ya Allah, mènabi perrang samangkèn ka'dinto pasukan Islam kala, ta' kèra bâdâ rèng nyembhâ ajunan polè." Marè, pas. Arè du'a padat, rè. Mènabi pasukan Islam kala mangkèn ka'dinto, ta' kèra bâdâ rèng nyembhâ ajunan polè. Gara-gara du'a sè ges-nolges ghânèka. Di budina Allah mengirim bala tentara, pasukan malaèkat èpatoron ka bhumè. Iyâ jhâ' orèng manossa perrang bân malaèkat, obus. Malaèkat ta' peddhâng, èngghi. Ka malaèkat manossa ka'dinto ta' peddhâng, malaèkat peddhâng ka manossa, ta' rèng lobâr. Bân polè malaèkat nèka jâ-rajâ bânnè nè'-kènè'. Malaèkat nè palèng kènè' jâèpon Habib Hasyim Gamal Assegaf, santrèna Habib Salim. Ka'dinto jâèpon malaèkat palèng kènè' malaèkat maot. Anapa ma' èpakènè'? Ma' lè kessèt. Dhâddhi, lamon temmo ngennèng pamolo'an tello'. Sakejjhâ' aghi' la temmo ngennèng nèng kamma nèng Rampènang, temmo la ngennèng nèng Bhângkalan, temmo la ngennèng è Pamekasan. Kessèt kènè'. Tapè jâèpon Habib Hasyim, makè nè'-kènè', malaèkat pencabut nyawa nèka makè nè'-kènè'. Aèng tasè' ghâruwa sadhunnya, jhâ' sakèng èsèlènnaghi ka sèrana malaèkat ka'dinto, sadhunnya ghi' kabuwâ. Bânnè kènè'. Adhu, jhâ' aèng tasè' sadhunnya èsèlèn ghi' kabuwâ. Iyâ bânnè kènè', rajâ. Adhu, mon ghun pasukan nèng abu-ibu ta' kèra ghun kèra nyaman nyeltè', dan. Tanggi, Pak. Apa polè Malaèkat Jibril, sampèyan? Saparona lèmbâng nèka, mon ètotoppaghi ka bhumè nèka lobâr. Saparo. Saparo. Padahal Nabi Muhammad nèka kancana Malaèkat Jibril, bhender. Malaèkat Jibril kancana Nabi Muhammad nèka. Kèng tapè Nabi Muhammad mon bâdâ rèng la nyala, ma' ta' toman èocol Malaèkat Jibril. Ko' ma' ghetto. Mon pas teppa' ka panjhennengngan andi' kanca Malaèkat Jibril, insyaallah ta' èpanyaman neng-enneng makè tatangghâ. Ngaghâ' la nyala sakonè', wuh, bahaya jhâ' ana pola. Anapa ma' èparèngè Malaèkat Jibril Nabi Muhammad? Karena Nabi Muhammad dapat mengontrol emosi. Dhâddhi, jhâ' sakèng kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto dapat mengontrol emosi, insyaallah dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto bhâkal èparèngana kamoljâ'ân-kamoljâ'ân. Wuh, Nabi Muhammad ka'dinto bânnè ta' angko, Pak. Mènabi paperrangan berada di garda terdepan, betul? Sahabat nèka bâdâ è budina. Bâdâ è budina, tako'. Nabi Muhammad bâdâ è adâ'. Wa angko, wa kana sallallahu alaihi wasallam asyja'an nas. Nabi Muhammad itu paling pemberaninya manusia. Angko. Tapè Nabi Muhammad mènabi èla salaè, La-ngala malolo. Artèna mon kèng jhât ngangghuy kaangko'na Nabi Muhammad, bisa. Jhâ' rèng ka'dinto para rabu kekuatannya luar biasa, kancana Malaikat Jibril, orang yang paling dekat kepada Allah, mon kèng jhât malessa. Tapi ternyata Nabi Muhammad tidak, karena Nabi Muhammad punya satu prinsip. Apa prinsipnya Nabi Muhammad? Prinsipnya beliau adalah, "Laisa syadidu bis-sur'ah, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng sè angko rè bânnè orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng, tapè orèng sè angko rè orèng sè kowat ngampet nalèkana peggel. Guh, ngampet nèka berrâ'. Asam lambung. Berrâ', berrâ'. Berrâ' ngampet nèka. Berrâ'. Dhâddhi mon ta' kèng hebat ongghu ngampet nèka ta' bisa. Apalagi kalau ketika kita mampu untuk membalas, loh, itu yang hebat. Mon bâ'-abâ'ân pajhât la tako', bânnè ngampet kèng tako'. Moson rajâ'ân, pas bhâdhânna gempal, enga' binaragawan ghâllu. Pas abâ' tako', pas ngoca', "Saporana, pajhât la ta' toman males ghulâ. Ghulâ, anu, ta' saè, bhunten, abâ' la padâ towa, dhu masalah." Kèng tako', ro. Oh, Nabi Muhammad, bhunten bânnè kèng tako'. La-ngala malolo. Ya, berhubung Nabi Muhammad tidak pernah membalas, loh, Pak. Ya, Allah yang membalas. Jadi, dâlem nèka para rabu Nabi Muhammad nèka luar biasa. Para sahabat juga begitu. "Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwanallahi wallahu dzu fadlin 'adzim." Jâèpon Allah dalam Al-Qur'an, orang-orang yang mereka itu ditakut-takuti. "He, para sahabat Nabi, kamu jangan terlalu berani, sebentar lagi akan ada musuh yang akan mengepungmu. Sebentar lagi akan ada musuh yang akan membunuhmu. Mereka sudah berkumpul, sudah berkumpul. Ada tumpukan massa, ada konsentrasi massa yang akan menghancurkanmu." Apa yang terjadi? Mereka tidak pernah takut. Tapi justru mereka bilang, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Cukup Allah, cukup Allah sè abhânto kaulâ. Cukup Allah yang menjadi wakil kaulâ. Cukup Allah sè masalameddhâ kaulâ. Gara-gara bâdâ dhâbu kadhi panèka para rabu, "Fanqalabu bi ni'matin minallah wa fadlin lam yamsashum su'un." Ternyata mereka itu berlalu begitu saja. Tidak ada sedikit pun mereka tertimpa kesulitan, tidak tertimpa musibah, bân tadâ' sè bângal alokaè kolè'en para sahabat. Karena napa? Karena andi' prinsip lem atè. Sè èkatako' namong Allah, selain Allah ta' ètako'. Mangkana mon bâdâ orèng tako' ka Allah, selain Allah pagghun tako'. Kèng mon bâdâ orèng sè tako' ka selain Allah, bhâkal tako'a ka selain Allah. Jhân èko'-tako' bân orèng. Nah, pon. Terakhir. Napa? Ghi' buru. Ikhlas, istiqomah. Terakhir. Nèka nè. Odi'in mosolla kalabân Al-Qur'an. Nah, molaè lambâ'. Mon sè nyama langghâr panèka pajhât kennengnganna orèng ngajhi Al-Qur'an. Bapak Ibu, Qur'an ini dhâbuna Allah, èjâgâ'â. Tapè dhâbuna ulama, kalimatta ngangghuy mutakallim ma'al ghair, ngangghuy inna. Bânnè inni, tapè inna. Kalimatta, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun." Kalimatta, "Kami yang menurunkan adz-dzikr, menurunkan Al-Qur'an, wa inna lahu lahafidun, dan kami yang akan menjaga." Sè ca'èpon ulama, karena kalimat yang ngangghuy kami, berarti manusia juga harus bertugas diberikan beban oleh Allah untuk menjaga Al-Qur'an. Caranya bagaimana? Potra-potrè kaulâ ajunan kenalkan Al-Qur'an, malè bisa maca Al-Qur'an, kong-langkong bisa hafal Al-Qur'an. Jadi Al-Qur'an itu tetap terjaga sampai kiamat, tidak akan pernah punah. Maka kaulâ bân ajunan mènabi pottra ka'dinto para rabu ta' èpangajhi ka langghâr, ta' èpangajhi ka mosolla, bisa-bisa ta' onèng maca Qur'an. San la ta' onèng maca Qur'an, Apa yang terjadi? Dia tidak punya prinsip, dia tidak punya pegangan. Sè la ta' andi' pegangan, posang orèngnga. "Faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yasyqa." Sapa sè atoro' tang pètodhu Qur'an rèya, ta' kèra sossa, ta' kèra tako', ta' kèra sossa. Sapa sè atoro' tang Qur'an rèya, fala yadhillu wala yasyqa. Ta' kèra sessat bân ta' kèra calaka'. Qur'an. Coma sè atoro' nèka bânnè maca, Pak. Napa? Tao ka essèna. Kaulâ bân panjhennengngan dhâng-kadhâng para rabu hanya berusaha untuk baca. Baca pun mangkèn nèka sulit. Padâ bân sanèka lè ta' repot. Bapak Kepala Desa Pamolo'an nèka ollè sorat dâri Jokowi. Dâri Jokowi, tanggung-tanggung. Bânnè gubernur, Jokowi. Pak Presiden. Ma' cora' tadâ' angin sakalè. Panas. Arapa jhâ' èberri'na kipas nè'-kènè' bhâi. Nèka maghi apidato ta' konsentrasi, mandi, mandi di ojhâng. Oke. Bâ, ampon, ampon, ngghi. Ampon. Ampon, cangkolang, cangkolang. Bâ, odi' ghânèka jhâ' wah patè' ghânèka. Mon ghâdhuwânna kèyaè jhâ' bâgi ka ghulâ. Ampon, ampon, ampon. Pon, pon. Ghâdhuwânna kèyaè saos. Para rabu, bâdâ anu, dus, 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 dus. Jhâ' ontor èsto kèng panas, kèng. Billahi panas. Mending ngene, jhâ' bâdâ, bâdâ dus, dus, dus. Enten kèng cè' panas, enten bânnè kèng nyinggung, panas. Coba odi'aghi sampèyan. Pon, sanèka. Ta' locèr maghi apidato. Pon. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, torè. Pon, ta' osa, ta' osa, pon, pon, marè. Ta' osa du-ghâlidu. Kaulâ la ngalana. Sanèka. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Padâ bân kepala desa. Apa, ya? Ya, mon panas, tè. Oke. Ya kan ta' paè-keppaè malolo, ghun jhâ' sakejjhâ', ro. Padâ bân kepala desa Pamolo'an ollè sorat dâri Pak Presiden Jokowi. Polana ollè dâri Jokowi, èmènnya'è sorana. È Kapuloan Tedung. Kèng ta' èbâca essèna. Padahal essèna Jokowi entar ka Pamolo'an, ka'dinto soro persiapkan segala sesuatunya. Ya ta' tao, jhâ' rèng è Kapuloan Tedung. Binèna nyeddhingnga èghighiri. Wah, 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 wah. Soradhâ Jokowi rèya. Jhâ' pon, jhâ' pon anu, jhâ' pon, jhâ' pon lakèn. Ternyata rang-korang seminggu, ka'dinto para rabu, pas dâteng Paspampres, kaangghuy melihat kondisi terakhir di dhisa Pamolo'an panèka. Ternyata neng Pamolo'an adâ' persiapan sakalè. Ghighir Paspampres. "Apa tidak mendapatkan surat Anda?" "Sudah, Pak." "Mana suratnya?" "Abâ rèya, Pak." Èmènnya'è bi' ghulâ. Abâ jârèya bânnè soro mènnya'è. Bukka' bâca. Sanèka ghi. Bukka' bâca. Dhâddhi mon ta' èbukka', ta' èbâca, bân ta' tao. Bâh, napa nèka, Pak? È dâlem jârèya essèna. Dhisa Pamolo'an rè èentarana Jokowi. Ca'na Jokowi entar dâ' enna' polana andi' program bagus. Persiapaghi. Sama saja dengan Al-Qur'an. Nya' kabânnya'an kita ka'dinto diajarkan bagaimana cara berhubungan dengan Al-Qur'an. Contoh, mon negghu' Qur'an è bâsânèka. Ini kan berhubungan dengan Al-Qur'an. Mushaf, tegghu'. Mon ghâgghâr, bi' na'-kana' è bâsânèka. Kadhâng sampè' sanèka. Èngghi. Hah? Èngghi. Anapa, Can? Cangkolang ka Qur'an. Oke, kalau itu bagus, terutama orang Madura. Cara menghormat mushaf itu luar biasa. Cuma permasalahannya begini, Quran yang diturunkan itu bukan hanya kita diperintah untuk menghormat, tapi adalah dibaca. Wahyu pertama yang diturunkan kepada Nabi Muhammad itu bukan dha' loh, Pak, tapi Iqra. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, bukan dha' bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra, bacalah, bukan dha', bukan letakkanlah. Lah, samangkèn ka'dinto untuk menghidupkan kembali membaca Al-Quran ini harus mangkèn ka'dinto, mangkèn. È zaman mangkèn, kodhu nyarèyaghi cara. Èbentuklah kompolan-kompolan khotmil Quran. Mon ta' sanèka ta' maca. Iyâ, ma' pojhur ulama dhâng-kadhâng dâri pènterra para rabu, rèng-orèng èpalebur ka surat Yasin, betul? Bâdâ acara semua momen Yasin, tahlilan Yasin, ano Yasin. Kan kita nèka kan onèng bahwa sehari semalam nèka kewajiban kita harus baca ayat Al-Quran itu 100 jumlahnya. Dhâddhi mènabi Yasin 80 lebbi, ghun kadhi nambâi sakonè', bisa dhâddhi 100. Nèka pènterra ulama. Malè napa? Malè maca Al-Quran. Sedangkan kita tahu, mènabi jauf ka'dinto, jauf, jauf. Jauf ka'dinto para rabu ta' èlèbâdhi Quran sama sakalè. Ta' sama sakalè ta' èbâca'in Quran, dâri lèsan sampè' ka lè'èr. Ka'dinto ca'èpon hadis padâ bân roma robbu. Bârâmma roma robbu? Roma nèka mon ta' ètempaddhin, pas sampè' robbu ghuru nyajin. Nyajin. Dhâddhi orèng mon la ta' toman maca'an Quran, la ta' toman adzikir, mohon maaf, mohon maaf, mohon maaf sekali lagi, mohon maaf, mon pegghellân jhâ' ngonjhâng polè. Mohon maaf sekali lagi, mon tèngkana nèka bâktan nyètan, jhâ' bu'-kasambu'. Karena la roma la robbu. Gitu loh. Lebbi nyajin. Tapè mon panjhennengngan ghi' èlèbâdhi kalabân bacaan Quran, enga' ghellâ' sareng kèyaè ghi' èpimpin Fatihah sambi maca Fatihah. Terus kemudian kaulâ bân panjhennengngan ghi' bâdâ tahlilan, maca tahlil. Ka'dinto insyaallah, insyaallah ghi' bâk salamet, nah. Oh, mon rèng bilân, mon sè nyama Al-Qur'an ka'dinto biyasa, ampon. 3 arè hatam, 3 arè hatam, 3 arè hatam. Saarè 10 juz, saarè 10 juz. Sampèyan jhâ' pas ngoca'an sapanèka, "Yâ ta' alako ghulâ, Kè." Can sapa? Ma' dâlla ta' alakowa. Empèyan ngala' saarè sajuz kan ghântheng. Jhâ' rèng mon orèng pancas lèsanna ka'dinto maos Al-Qur'an, sajuz ka'dinto 25 mennit. Lastarè, am. 25 mennit lastarè. Cobalah, di antara 24 jam hanya 25 menit kita sisihkan untuk baca Al-Qur'an. Masa tak bisa? Sampè' mangkèn ka'dinto bâdâ sèttong grup nyamana One Day One Juz. 1 hari 1 juz. 30 arè hatam. 30 arè hatam. 30 arè hatam. Kaulâ bân sampèyan ta' osa mèkkèr, tan. Napa, Kè? Anu nèka manfaatta. Jhâ' rèng mon mangkèn nèka pas manfaat malolo sè pèkkèr. Apa khasiatta rowa? Nèka mon pas mèkkèr khasiat malolo, kaulâ bân sampèyan nèka ngabdhiyâ ka Allah, napa kèng alakowa ka Allah? Mon alakowa berarti kan nokangè. Mon ta' èbâjâr pas ambu alako. Masa' pas kala ka abdi karaton? Abdi karaton Solo dan abdi karaton Jogja, ghuru bâjârna sakonè'. Kèng mon ètanya'aghi, "Kenapa jenengan kok mau menjadi abdi keraton?" Ya, saya tidak dibayar, tidak ada masalah. Karena ini kebanggaan, karena saya sudah dipercaya menjadi abdi keraton. Coba bayangkan. Bânnè ka Allah, ka keraton jadi kan. Masa' kaulâ bân sampèyan pas kala ka abdi keraton Jogja, ka abdi keraton Solo? Ponapa pas ghun èkor-okor bân kenikmatan materi? Sedangkan kenikmatan yang kita ambil, kenikmatan yang kita nikmati dalam setiap hari, tidak pernah kaulâ bân sampèyan ka'dinto bersyukur. Padahal Nabi Muhammad ka'dinto, para bapak, para ibu, Nabi Muhammad ka'dinto titel yang paling beliau senangi dibandingkan sifat-sifat yang lain adalah abdu. Kan Nabi Muhammad pernah ditawari, "Mara bâ'na Muhammad, èpadhâddhiyâ nabi kèng dhâddhi jhurâghân, èpadhâddhiyâ nabi kèng èpadhâddhiyâ rajâ, aghâ' Sulaiman rowa. Otabâ bâ'na pèlè dhâddhi nabi tapè hamba." "Abdhina terro dhâddhiyâ nabi tapè hamba." Hamba ka'dinto menurut Nabi Muhammad adalah titel tertinggi, menghamba kepada Allah. Tapè mon kaulâ bân panjhennengngan sudah menghamba, la kadhung ngoca', "Abduka, abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika." Jadi saya ini adalah hamba sahayamu, ya Allah. Mon kadhung hamba, jhâ' ghân majârâghân. Dâ' remma sè koca' jhâ' majârâghân sanèka, koro. Ka'dimma, ya Allah. Sè dâ' iyâ, ro. Jâ'èpon mènabi abhâjâng duha èkasoghi. Jâ'èpon mènabi abhâjâng duha abdhina èkalancar rejhekkè. Ka'imma ma' tadâ' napa? Allah la ngantang èyatora. Allah tidak memberikan bukan tega, kadang masih belum waktunya loh, Pak. Atau itu akan membahayakan kalau kita diberikan apa yang kita minta. Contoh, aèr ka'dinto bi' dân kaulâ èberri' obat penguat, obat kuat, ya, rowa, obat dewasa, rowa. Èngghi masa ta' ngartè, ya, sini. Pon. Nèka para rabu bâdâ larutna. Ka'dinto konèng, nèka na konèng. Ètemmo ana' kaulâ, lakè', omorra kèra-kèra SD kelas 2. Pangoca' sanèka, "Bâ', minta minumna, Bâ'." Ta' èbâghi, Bâ'. Bânnè omor jhâ' la pola. Ibu, enjâ', enjâ' ella. Ana' kaulâ pangoca', "Tega sampèyan, Bâ'. Jhâ' kaulâ ana'na ma' ta' èberri'." Bânnè tega, bahaya. Samè sareng panjhennengngan ta' mènta ka Allah, èoladhi bân Allah. Arè bahaya arè mon èberri' rè. Pas sampèyan manyam-nganyam, tega ajunan ma' ta' èberri'. Bâ jhâ' endi ghâllu, jhâ' okorraghi bân nafso. Allah sè tao akibatul umur. Sè onèng di-budi parkara nè bhâghus ta' bhâghus namong Allah. Kita ndak tahu loh. Polana putus bân pacar, aradda. Kenapa saya putus? Sudah saya tidak sanggup untuk hidup kembali. Oh. Di-budina, bah, ollè bân rèng laèn sè bânnè pacar. Akhèrra para rabu, bah, ngoca', "Silahkan kau ambil ragaku, tapi hatiku tidak akan pernah kau miliki." Èncan malaèkat, pret, èncan malaèkat. Akhir apa yang terjadi? Pacarra, ghuru, pacarra. Temmo la ollè sataon, temmo la matè tabra'an. Ta' pas ngoca', "Ya Allah, ma' pojhur ta' ollè bân rowa. Jhâ' sakèng ko' ta' rèng la raddhâ jhângkèn." Jadi Allah lebih tahu gitu loh. Mangkana kaulâ bân sampèyan, jhâ' apa ghi? Jhâ' ghel-peghel. Terhadap keputusan Allah, jhâ' ghel-peghel. Coba, tarè. Buka sejarah mangkèn. Ayo. Nabi Muhammad èdhengdheng ècapo' musibah. Ghi' ta' marè sèttongnga, sèttongnga. Ghi' ta' marè sèttongnga, sèttong. Pendukung Nabi Muhammad èghu-ghâggu sareng Allah, èpasèdhâ. Sret, sèdhâ. Sret, sèdhâ. Sret, sèdhâ. Majâdi'in lho. Sèdhâ. Andi' rajhi, masya Allah, ghâjâ obâng èpatadâ' kabbhi demi perjuanganna Nabi. Sèdhâ. Orèng Thaif lho, orèng Thaif lho, orèng Thaif nè pendukung Nabi. Ternyata Nabi sè dâpa' ka Thaif bânnè èdukung, èsempat è bâto. Di-budina Nabi Muhammad è bâktona ka'dinto pas ta' parcajâ ka orèng sakalè. Namong pas langsung pasra ka Allah bahwa yang lain selain Allah ka'dinto ta' kènè' ngambuwâghin. Dhâddhi ca'èpon ahli sejarah bahwa pada waktu itu sengaja diskenario begitu oleh Allah, ma'lè Nabi Muhammad ghun aburung ka Allah, selain Allah tidak ada apa-apanya. Jadi memang begitu kadang. Èpadhengdheng, èdor-jendor di musibah. Kita ternyata hakèkatta malè abâli ka Allah, laèn Allah malè ta' èambuwâghin. Begitu. Kèng jhâng kadhâng abâ' wah pegghel, wah. Wah, cermet, wah. Sampè' sanèka, "Apa salahku, ya Allah?" Sih. Apa salah? Hei, mangkana maghi abhânta ngastètè, "Innal bala muwakkalun bil mantiq." Musibah nèka bânnya' gara-gara abhânta. Ana' kadhâng ibu-ibu ro, mon parappa'na pottrana sampèyan ghel-megghellè, empon sampèyan ngastètè, "Huh, ma' ta' la-bellâ cèthagghâ." Kan bâdâ dhâng-kadhâng. "Huh, mon ta' la-bellâ cèthagghâ." Huh, cè' bener sih. Ternyata bhânta ghânèka la kaloppaè. Ana'na ka'dinto ampon SMA, tabra'an ghuru è jalan lingkar, bellâ ongghu, Pak. Kèng ta' matè. Kèng ghâghâr otak. Wuh, wah, kejjhâ' sè aghulur nangès. "Ya Allah, ma' èpasanèka ana' abdhina." Ca'na malaèkat, "Dâ' emma ma' la kaloppaè." Ma' la kaloppaè ka bhântana sè lambâ'. Tako' mè' teppa' ka bâkto mustajab, lho. Dhâddhi, empèyan makè la ta' kapèpèt, rajâ musibah, jhâ' pas ngoca' jeneng. "Huh, huh, makè la matè, matè." Ambu, ambu, tako' ètajâ' ongghu. Mati itu bukan penyelesaian masalah, Pak. Bisa-bisa bagi orèng sè ta' salamet, masalah baru. Mon marlo, rajâ'ân masalah. Malaèkat Mungkar Nakir ta' ambu sakalè. Ngessip ghuru. Malah pola, ya. Malaèkat nèka, maaf, maaf, ghi. Malaèkat nèka tèghâ'ân. Ango'an èparèksa Allah, mon Allah panèka lambâ' lho. Mon malaèkat, wah, tèghâ'ân. Sesuai juknit juklak, ro. Petunjuk teknis dan petunjuk pelaksanaan. Bilâ la naraka, naraka, dâ' tabârna, dâ'. Kèng mon Allah kadhâng ghi' rajâ'ân nèserra. Iyâ, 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 bâdâ sini kan. Apa mon malaèkat, adâ' ta' nèng bâk-rembâk, tan. Mon jhâ' ghi' nyabet ta. Nah, naraka, naraka. Bilâ naraka, naraka. Mon Allah bhunten. Bânnya' carèta-carèta ghi' èsapora bân Allah. Kadhâng malaèkat dâlâ, "Wah, ta' langkong, ya Allah, lakonè nganè." Dinah engko' lebbi tao, kadhâng sanèka. Kan bu-ambu Allah ghi' adhâbu, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun," gitu. Dinah engko' sè lebbi tao, lu, lu, neng, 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 neng. Jadi, bâdâ sini kan. Kan, mon Allah kan, itu kan, kan ghi' ngoladhi kan to. Kan èkoca' khobir. Khobir. Kertek atè nèka onèng. Mangkana bâdâ dzikir nyamana dzikir khofi, adz-dzikrul khofi. Dzikir sè samar. Malaèkat ta' onèng nèka. Ghun Allah sè onèng. Bu ta' langkong, ya Allah. Naraka nè, naraka. Allah adhâbu, "Ellu neng, neng, neng." Bâ' ponapa nèka sè apa? "Ellu neng, neng, ko' sè tao neng, neng, ra." Ponapa nèka? Ya, ternyata sanè bukka', ternyata catatannya itu èmodhâ ka Allah luar biasa. Sambhungnga ka Allah luar biasa. Lho, malaèkat kalanèngè ghânèka. Dhâddhi malaèkat nèka makè la malaèkat nèka luar biasa. Ternyata, ya, jawaban, ya, rèng ka Nabi Muhammad, malaèkat Jibril kala. Isra Mi'raj dulu. A'la sama'i sama Muhammad, Jibrilu qala lahu taqaddam. Ka langngè' sè palèng tèngghi Nabi Muhammad ongghâ, sama Muhammad, ongghâ Nabi Muhammad. Kèng dâpa' ka Sidratal Muntaha, nyorot malaèkat Jibril. "Ajunan sè maju, abdhina ta' ro'-noro'a." Nabi Muhammad pas adhâbu, "Wa hal yatrukul khalilu khalilahu?" Ma' bâdâ kanca pas adina'aghi kancana? Dhu ma' tèghâ. Ya, kan wajar kan? Sè ngonè'è Nabi Muhammad dâri bhumè, malaèkat Jibril. San dâpa' ngadhebbhâ ka Allah, èdina. Kan ta' nyaman Nabi Muhammad. Padâ bân orèng ngonjhâng ghulâ pas ta' ètemmo sè ngonjhâng. Tapè èonjhâng, tapè ta' èambâ'. Kan dâ' iyâ. Arè serius apa enjâ'? Kan dâ' iyâ. Hah? Mon sè ngonjhâng ghulâ ka kanto Ji Rifai. Wah, tanggung jawab. Wah. Bâdâ orèng èkawal molaè ghellâ' ghulâ. Jadi nyaman tanggung jawab. Kadhâng bâdâ. Pas nelpon, wah, ka ghulâ. "Ta' langkong, Kèyaè, ghulâ ta' bisa hadir, kok." Bo, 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 bo. Bâh, nèka ghulâ ka ka'emma'an nèka. La terros Kèyaè ka Sumenep, waduh. Kèng la kadhung abâ', la kadhung la èkoca' towa. Jhâ' sakèng ngocol ngambunna ngomolèya. Ka tèmor, Kèyaè, ka tèmor, lepa terro ka tèmor. Bâdâ mèn-rammèn lagi nèka ponèka. Ai, rem. Dhâng-kadhâng ghulâ ghi' atanya. Sopir kadhâng soro toron bân ghulâ. "Toron, toron. Tanya'aghi, ngonjhâng Musleh apa enjâ'?" Wah, polana ghulâ andi' kanca penceramah, tacorok, la karè berri' ngakan. È anu, è background, tadâ' foto, la padâ bân rèya. Kan ta' ètemmo jhâ' sapa sè èonjhâng. Kadhâng ghulâ kan kadhâng, mon anu, kadhâng, wonten, ghuru ghulâ, ghuru foton-foton ghulâ. Kan sanèka. Otabâ bâdâ nyamana. Arè kan tadâ' rèya. Ora ghun ghâmbhârrâ mosolla. Anèka mon Pak Haji Rifai ta' noro', posang ghulâ. Kan èngghi kan? Lah nèka Malaikat Jibril. Mo nyorot, nyorot. Bâh, ajunan ma' panyorot, jhâ' rèng abdhina sè ngajhâk ajunan. Napa dhâbuna Nabi, Malaikat Jibril? Malaikat Jibril adhâbu, Nèka bânnè urusan tèghâ ta' tèghâ, Nabi. Nèka urusan mampu ta' mampu. Abdhina nyemma' katonon jhâ' la-pola, kaènto sè èonjhâng ajunan bânnè abdhina. Di-budina Nabi Muhammad maso'. San la maso' para rabu Nabi Muhammad ka'dinto para rabu. San pon maso', arè ghi' bânnè maso' na. Malè ta' èkoca' bhuto ka tempat Allah. Dhâddhi san bertemu. Ternyata ka'dinto para rabu Nabi Muhammad nèka dipersilahkan bertemu Allah beserta sandal-sandal. Sedangkan nabi-nabi selain Nabi Muhammad, sandal soro bukka'. Sèra? Nabi Musa ingin berhadapan kepada Allah di Bukit Turi Saina, sandal soro bukka'. "Fakhla' na'laik, innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Bukka' sandal jârèya Musa, jhâ' wa matu bâbân. "Innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Neng, neng, bukka', èbukka' nè. Sè Nabi Muhammad noro' bân sandal-sandal. Maka ulama pas adhâbu, maka è bâktona jârèya berarti sandalla Nabi Muhammad jârèya moljâ'ân bân Malaikat Jibril. Bâ ma' sanèka, dhu jhâ' Malaikat Jibril ta' mampu maso'. Malaikat Jibril ta' mampu berhadapan dengan Allah. È ma' sandalla Nabi Muhammad noro' mampu. Lah, ghânèka nyaman teppa' ka sandal pènter nyarè kanca. Iyâ jhâ' rèng akanca ka Nabi Muhammad, noro'. Iyâ jhâ' rèng sandalla ghulâ, rowa ta' bângal ongghâ kata. Malè ta' tèdhâ bân orèng lè ta' ètemmo jhâ' sandal sapa. Betul, ya? Betul. Mangkana sandal ka'dinto mon Nabi ka santrè berrit, lho. Sandal kiyaè èbâlikaghi. Malah kadhâng èpa-sèpa. Berrit sandal. Jadi sandal ka'dinto memang terompah itu memang dalam dunia persantrian betul-betul diperhatikan. Rebu'an, kadhâng akar-tokar sè abâli ka sandal kiyaè. Begitu. Bânnè ma' sè bânnè nga' satèya. Bâh, ma' becca' tang sandal rè, Cong. Saporana ngènjhâm ghi' buru kiyaè. Kennèng ghi' bâgâ jeddhing. Arè santrè satèyaan rèya. Dhâddhi kadhuna kiyaè ma' ènjhâm so ka jeddhing. Tempa' ka santrè papa'an ta' kaè kènè kènya. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sekali lagi, Ustadz Sahi dhâr sabbhârâ. Ustadz-ustadz sè laèn dhâr sabbhârâ kaangghuy membina na'-kana' maos Al-Qur'an. Sè bâdâ è ka'dinto. Malè bisa maca. Mon marè 30 juz, Pa', salamettè parajâ. Kèng parajâ kowa, Pa', bânnè salameddhân ka empèyan, ka ustadta. Nèng kadhâng lik-tabâlik, è romana nangko' drum band, krobong, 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 krobong. Sampè', anu, bâdâ kuwadina. Èpanompa' jhârân. Sanè tanya'aghi ngabi' bârâmpa, 15 juta. Kèng ustadta mè' èmellèyaghi embi' sèttong ngènè jhâ' tadâ'. Jadi tabâlik nyamana. Coba nèro Syekhona Kholil, andi' santrè nyamana Kè Khotib. Kè Khotib nèka ngajhi Qur'an ka Syekhona Kholil. Polana hatam Fatihah, Fatihah namong pèttong ayat. Polana hatam Fatihah, abâ'na Kè Khotib ka'dinto mabâdâ salameddhân, tasyakuran, nyambelli sapè sè cokop rèng sadhisa. Nèka ghun Fatihah. Cerita terakhir, ghulâ polana pindha'a. Saka'dinto. Ghulâ acarèta'a neng dâlem kètab Al-Fawaidul Mukhtar. Bâdâ pejabat alèm ka'dinto massra'aghi pottrana ngajhi Qur'an dâ' ka kèyaè. Ka'dinto kèyaè, tolong ajhâri Qur'an. Èngghi, èajhâri. Para' ollèya sajuz, pejabat nèka pas nyambi pèssè cè' bânnya'na. Tapolan. Èatorraghi ka kèyaè, angghep ka Tad Sahir. Yâ, sapa tao pas ongghuwân, Bu. Nèka Tad Sahi. Pas Tad Sahi, jhâ' rèng bâro' Tad Sahi, jhâ'. Ta' patè endâ' ka pèssè, kan. Wah, ngoca' Tad Sahi, saporana, saporana, saporana. Ta' pantes tan ghulâ ngajhâri Qur'an, pas narèma pèssè bânnya' nga' nèka. Pas dhi-budhina pottrana pejabat nèka bhâi teng-teng. Ngallè, Cong, jhâ' aghuruwân ka kèyaè nga' jârèya. Takerjhât nèng sè pottrana. Bâh, bânnè bhendher Tad Sahi no, sala. Jhâ' rèng tandhâ ka pèssè, Bâ, ma' bhender rèng tandhâ pèssè, sala, Bâ, ta' la bhendher, Bâ. Sala. Innahu mustahinun bil Qur'an. Kèyaè nga' jârèya, jârèya ngèna Qur'an. Bâ'na jârèya, Cong, ta' dâpa' sajuz, bi' engko' èberri' pèssè nga' rèya, kèyaè. Ghi' korang, na'. Korang, na', ta' sabhândhing bân sè èajhârraghi ka bâ'na. Ayo, nyarè kèyaè laèn. Pasra'aghi ka ghulâ. Mon ghulâ nemmo pèssè, mèyan. Ha, kita èjhuluwaghi kalabi ghulâ. Mayan pejabat, mon rèya kiai, Cong. Artinya, Quran itu mahal loh, Pak. Mahal Quran itu. Ghâruwa ghulâ ngabâs, ghâruwa è papan ghi' buru. Iradah, Allah wajib nikah, andi' sifat nikah. Kudrat, ghâruwa. Ya, Quran ini aja, Ibu. Berarti oleh Ustaz Zahid ka'dinto sudah diperkenalkan sifat wajib bagi Allah. Mangkana, "Laulal murabbi lama araftu rabbi." Andaikan bukan karena pendidikku, aku tidak akan pernah kenal kepada Tuhanku. Dhâddhi jhâ' sakèng tadâ' ghuru ngajhi, ta' kèra kennal ka Allah, jhâ' la pola. Bâghellânon, Pak, empiyan sè osa kadhâ'âghi katèmbhâng ghuru pesantren, ghuru ngajhi. Sabâb sè makennal Quran kadhâ' ghuru ngajhi, bânnè ghuru pesantren. Mala pola. Ghuru pesantren karè nerrossaghi rowa. Mon sè dâlem mowang bân sengngo-sengnga. Apa ta' èngghi? Bânnè ghun moro Quran, mowang ngo-sengnga santren. Mèro'on raghi bâdâ, duh. Wa, apes nempes dâ' iyâ, Cong. Sala sarongnga ghâgghâr ghi' pateppa'. Itu ghuru ngajhi, itu. Bânnè ghuru pesantren. Ghuru pesantren karè nerrossaghi. Karè ngajhârna, "Hadza babun, dzalika, tilka madrasatun," kan dâ' iyâ. Mon ghuru ngajhi, wuh, berrâ' nè. Apa polè jhât santren kadhâ' satèya lap-helap. Wah, helap santrè, mon bilân sebelumma maghrib, santrè la dâpa' kaadâ' ka mosolla, kèyaèna ghi' ta' kalowar dâri dâlem. Apa sè èkalako? Ya kadhâng aghâjâ' è mosolla, kadhâng asapowan, mosolla ka'dinto bâdâ jeddhingnga, ya sè'èn. Ghi' sanèka lambâ' ghulâ, ghi' ghâjâ' sanèka lambâ'. Ya sè'èn. Èngghi, Pak, èngghi. Èngghi. Dhâddhi kèyaèna entar ka mosolla, la bânnya' aèngnga. Ya sè'èn santrèna. Kalowar dâri dâlem, ampon maghrib, karè sè ngimamna. Marè ngimamè, karè moro, arè lambâ'. Lem-malem, ngènep. Ghu-lagghu, ngajhi polè. Wah, satèya. Sampè' ra'-para' maghrib, kèyaèna tolè, dâ' emma na'-kana'. Ma' ta' lem dâteng. Deng-dâtengnga pas ghun nyambi pentol. Èbâddhâi plastik. Pentol èkakan, plastik èbuwâng è adâ'na mosolla. Sapa sè asapowan? Ya kèyaèna. Jârèya. Pun. Dâri sakèng ngastètèna mènabi santrè-santrè Karai, kèyaè Karai, mon Fatihah kan èbirji, ghu. Fatihah èatorraghi dâ' ka rèng seppo duwâ', rèng seppo duwâ' neppa', rèng seppo duwâ' nembu', ghuru ngajhi Fatihah ghulâ. Kan bâdâ sènè kan. Fatihah èatorraghi dâ' ka mattowa duwâ', rèng seppo duwâ'na mattowa lakè', rèng seppo duwâ'na mattowa binè', bân ghuru ngajhi Fatihah binè ghulâ. Al-Fatihah. Jumlana 14, pas maca Fatihah 14. Sampè' sagitunya. Dhu, jhâ' rèng satèya ta' patè amaèn rem, ro, na'-kana'. La padus ghulu, rosak kabbhi. Wah, roma sè dengget sè, roma sè nakona. Jhâ' pora-pora roma mangkèn. Terro ka kajuna ta' kakan rap-rap, jhâ'. Ijâ' rèng ghâruwa para' ghâlânon. Moghâr bâdâ tangghâl. Oh, satèya pas sambi ko'-roko'an, ta' ca'-bâca'an, ta' dâ'rem. Amon lambâ' bâdâ bâca'anna moghâr. Mon satèya pas ghuna roko' la maè beddhung. Iyâ, kor ta' sambi akentor, wa. Bân jina, abu, jhâ' alapol. Kan terapas maroma mangkèn. Èngghi, kan? Apa? Rèng-rèngkonanna nèka mon entar jhâlânan bânnè pas kor la sanèka. Rèngkonan, bâdâ seng-oseng rowa ghi' neng dâ' iyâ rowa. Marè ca'-bâca'an, neng iyâ no, paghi' aoseng deh. Ser, ser. Kemma sè lega, èlong sè kanan, sè kanan. Bâdâ dâ' nèka, nalem. Dâri ngastètè, mon satèya kor la mangkat sama, lo, lè tè. Kan mon kadhung labu, pas cè' labun. Hah? Bhender? Apa ghi' nèka mon lambâ' bâdâ ghemper-ghemper dâ' iyâ, mon. Bâdâ dâ' iyâ, mon. Pas èbukka' deh, angkat, Pak. Dâri ngastètè. Apa? Makè plat nomor lambâ'. Mon berangkat ghuru plat nomor jumlah bârâmpa, paghi' maca'aghi bismillah sesuai bân jumlah ghânèka. Bâdâ sè nèka'na, nem. Salamon mangkat paghi' nolès, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Èketthok nga'-tengnga'an. Muhammadur Rasulullah sabâ', la ilaha illallah sabâ' sanèka. Bâdâ sè nèka'na. Mon sè tèdung ngangang apa? Wah, ngakan la ta' ca'-bâca'an la ta' dâ', rem. Mon bilân sampè' ka ter-butèr, rowa jhilat, iyâ. È dinna' la tadâ' bersè, nè. Laonan mon adâ' obu mon satèya, bu. Kan ta' patè berkat kabâdâ'ân ghârâ-ghârâ nèka mangkèn. La jhâu dâri ca'-bâca'an, la jhâu bân Allah, la ta' patè enga' ka Allah. Coba mon Nabbhi Muhammad, jhâ' rèng ponapa èarghâin, sala ponapa èbâca'aèn. Dhi-budhina napa? Dhâ'ârân sè èastanè Nabbhi Muhammad maca tasbih, lho. Wa sabbaha fi kaffihi tha'am. Dhâddhi sè bâdâ è ka'dinto maca tasbih. Anapa? Jhâ' Nabbhi Muhammad malolo lebur atasbih, lebur adzikkèr. Dhâddhi napa sè èastanè bân Nabbhi Muhammad maghi dhâ'ârân adzikkèr. Mangkana ca'èpon ghuru dân kaulâ, arapa satèya rè ma' bânnya' roma èkarobbhuin kaju? Karna la hoso'an kajuna bân sè andi' romana, ko. Bâh, kaju nèka, kan mangkèn kan maddhek nèka. Nèka mon bâh, asanèka, angèn, ghuru. Ghuru pas parappa'na maca tasbih, ghuru. "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi, walakin la tafqahuna tasbihahum." Congo' lem karo Qur'an, mè' kèng sangghu abâi-ghâbâi. Ka'dinto atasbih, mangkana makè kan pao. Dâunna pao ghânèka mon èsabâ' è attas kobhurân, kor ghi' ta' kerrèng, bisa meringankan sèksa kobhur sè bâdâ è dâlem kobhur. Pangoca', jhâ' ghun dun pao, jhâ' ghun-ghunân bhâjângan dun pao wirid bân rèng pamolo'an. Demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ saporana abit ghâllu ghi, ta' langkong nyo'on sapora. Geng kaloppaè ghâllu dâ. Nèser kan. Iyâ ghunjhâng polè. Matemmo ghu'-lagghu'. Bâ' kadhi ponapa? Dhâr ghi' lanjhâng omor panjhennengngan. Dhâr ghi' tapangghiya polè taon bhâkal dâteng. Alhamdulillah, makè bu-ibu, wa' noro' kana'. Ya Allah. Lebur, mèyan. Bu, kaulâ mon ngabâh mèyan. Tèmbhâng mah ghun kong-jhurukongan Yadan TV nyongngo' sinetron, ro. Arè alhamdulillah. Ya, pengajian bisa mangkala sinetron semalam. Istirahat. Sambi tanya, Bu, ka tatangghâna sè ta' entar, jhâ' Andin bârâmpa arapa satèya. Kan ta' mengikuti, mèyan. Tako' la lahèr, wa, Bu. Saka'dinto mator. Korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.